Puso na panaya, dayawin di agresa, Jesus ken kai servini, dai tui puso ken bagini, Jesus ken kai servini, dai tui puso ken bagini. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makatatayo. Hasta umamet ken ka. Kiraman tayo ikararagan ti special intention ni Romy ken Pinky Biag da Dinita ken Jetro kastamet da Gordon and Luis Ross kastamet kay Heronelia family kung dali kinaayat na tumultulong iti simbaan tayo. Kita nga aludang rambakan tayo ti piyesta pinasanto na puso ni Apo Jesus. Ti puso anak pakumbaba, puso ang managaya, puso ang mamakawan ken manang naasi. Gawatan tayo, maisuot tayo kumangod natin ng puso, maidanon tayo kadagiti kapasat tayo. Pagbabawian tayo na kitibas-baso tayo, pag nagdapan na kaikari tayo makirano, kitiday pinasantuan na misteryo. Apo kaasyan na kayo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kayo. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kayo. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo, kumati man nakabalin na Diyos, kakalpasan di pa nakapakawan na itibas-baso tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangakuan, katitoy ka, kapya, kati tao, anaimbat, ipanagnas na akin na. Imunan nagdaka, itanong ka, pagrukbagan ka, dayayagan ka, agyaman kang ka, kapoy, tinahindak na nayayak mo. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos ang maaman na kapalin namin, kat sika ako Meso Kristo, bugbugtong anak ni Diyos. Na ako, order ni Diyos, and anak ti Ama. Sika mangikat kalitipas-basol ilubong, kaasyan na kami. Sika mangikat kalitipas-basol ilubong, hawakan ka daytoy ararami. Sika si tutugaw iti makandakan ti Ama, kaasyan na kami. Yang tanay siksika ang Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti Anak Juan. Itimbuyo ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Pumararap tayo. O Diyos, intes mo, asi-aasi kada kami, dahil mangliwan-liwan agamin ti ayat mo, babaan ti puso ti anak mo, ang sugat, gapo kadagiti bas-basol ni. Ipaay mo kadi, tada kami amang idaton kenkuan na kadagiti napasnek, apanagdaydayaw, kastamit atong palen mi ti annong mi, amang ipaay, ti umiso apan nagsupapak kadagiti bas-basol mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu magipagbiag ken magipagari ken ka. Iditimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Maibasa nga daw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kuna ti Apo Dios, siya nga Apo a Dios, ibagag kada kayo asya ka mismo imagsak ti kadagiti karnero. Ket siya ti mangaywan kadakwada. Kas iti pinangaywan ket paspastor, kadagiti na wara-wara a karnero na naumpong manen. Ang naekto ida kadagiti amin ni alugar anak kay wara-wara anda, iti daydi na sipinget ken nakamputeng anda. Tinuwang punto ida kadagiti galgal na eta pagilian. Umunget to ida, ket sublik to ida kadagiti kabanbantayan, ken kadagiti agay ayos adalong Israel. Ket ipaarab ko ida kadagiti nalangto a karutan. Agaragdam to awan pagdutnganda, kadagiti bakras ti bantay ken tatanak. Ken iti alin na nalangto a pagaraban iti dagat Israel. Siya to mismo may pastor iti arban ko. Nilukak to ida iti paginanaanda. Nilukak to dagiti napukaw. Yawin kong to dagiti nagtawataw. Bedbedak to dagiti narunod. Yan ang
asan na pagsipod na may sa pastor na agaramit kinaimbang. Isa o ti Apo. Agyaman kay Diyos. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Itinalang ko ang karututan paginan na enak. Itisibay din itinatal ng ubo itulong na. Bago apiksa ipaay na kanina. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Itulong na ititungkot at alam nga po itinagan na. Uray yung payo, nasa takikingit sikmet na lugar, jakto ang butay na andama kanya. Isang puskan basto mo sa nakniban na. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Ang sagana ka itipandaya ang payo kanya, itiumatan na itabukang usod ko. Di na na ang tulog at ang lumimbias itasa. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. Awan dua-dua ako mo ito kanya ikinaimbag, kaya itinamanagayan mo, bayad iti pinagbiag mo, ket ang daeng ang tu ang nayon iti balay mo. Ti Apo ti pastor ko at daaminan ang masapil ko. May basa na agaw, iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Roma. Kung para po ti Diyos kaya't nakalagiti puso tayo, mabayan ti Espiritu Santo asagot na kana tayo. Iti awan may lain ikabailan tayo, iti tiyempo a pinili ti Diyos, na tayo ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Nabigat ka ba nagkamatay ti may sa atao, gapu iti nalintek a tao. Mabalin na tang adda mga ituret kamatay, gapu iti kinembag a tao. Ngayon ipakita ti Diyos ti ayat na kadatayo. Iti managbasol tayo pay lain, na tayo ni Kristo gapu kadatayo. Gapu iti ipapatay na napalintay tayo, iti sanwanan ti Diyos. At adapay nga rod ang maisalakan tayo kenkwana. Taidi, pabuson na tayo ti Diyos. Ngayon ita, pinagbalin na tayo, gagayem na, babaen ipapatay ti anak na. Itatagagayem na tayo ti Diyos, at adapay ang maisalakan tayo, gapu iti biyag ni Kristo. Kung saan laagay ta, agrapo tayo iti Diyos, gapukan ako tayo ay sa Kristo ang magbalin kada tayo agayan iti Diyos. Isa o ti Apo. Agyaman kay Diyos. Sa Iban na kay walagawag pinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Pinsarita ni Jesus dati apangarig kadagiti Pariseyo ken mamaestro ti linteg. Kas pangarigan at dasan adasot agarnero iti maysa kada kayo ket mapukaw ti maysa kada kwada anya ti aramidan na. Panawan na dagiti siyam apulo ket siyam iti pag-araban da. Ket mapan nabirukan tinapukaw, agingga ang mabirukan na. Nga masarakan nan, kastaunay tiragsak na. Ibaklay na, isangpet na, ijay balay na. Ket awisan na, dagiti gagayen, ken kaaruba na. Agrambak tayo, kunana kadakwada. Tanabirukak metlaeng tinapukaw a karnero. Kastamot ibagak kada kayo, adakdakil ko tiragsak sa dilangit, daputi may sa managbasol nga agbabawi. Ngem gapu iti siyam apulo ket siyam adi makasapul iti panagbabawi. Ti Ebanghelyo ti ako. Dayo may paayas ka Kristo.
Pwede pangarit ni Apo Jesus na nasanto na puso na, niya tikunana, at siyang mapno. Kas pangarigan, pangarit dati haan nga na aramid, pangarit, kanya po na no adda sa agasot a karnero, mapukaw di may sa, panawan na di siyam apulo kat siyam, kapan nabirukan di may sa, no sika, iyarit kayo kung makita tao, no sika kaadda ka kadaligay siyam apulo kat siyam, kaang nasika di jay napukaw, wapo katadasal sa ito pa, nauyaw ka, anya kagamin kay ubraan na, apay na tanga-tanga nga mapupukaw, apay gamin na di tati nagnaam nga napukaw ka, day takot ka di kalundungag adu-adi kay ibaga tayo kanya na. Ngan po na dahil nga pangmarig, sa tayo lang ma-apresyar, no datayo day jay napukaw. Sa tayo lang mabigbig ti pintas na dahil nga pangmarig ni Apo Jesus, no datayo day jay napukaw. Tamo mo ti panagkit-kita kita kung dumakas, very judgmental. Yung nakakita kayo ti kamali ti sa bali, malipatan tayo, kada tayo at kamali tayo mo. Kastan to mo, bunggunam. Di tayo maamu nga at kamali tayo, di ba tayo maamu nga at damad, kamali tayo. Kaan lang namin na amuan, di kamali tayo. Ang dadumang kaan lang namin na nailakas. Haan lagamin na na-adresan. Kano kaya nga ang babawi na dumakat at dali jay panang husga tayo. Kay pagarot tayo, nadalos tayo. Apay di ko na yun, 99. Handa na pukaw nun. Apay di ko na nadalos amin. Ang malaga na ito, di at damo na kanya-kanyang pagkapsukan. Pero kaduma, di naman nagayat ni Apo Isus. Inyarig na kaanday ko, daputa. Haan na nga pang panunutan no, nakapoy yun na pukaw. At datong-tungangaw na din na pukaw. Nasisiglat na gitinabaki. Hanang pampanunutin no, sino kanya dati right, sino kanya dati gusto. Ipampanunutin ay ti inaramid na laang na dyan na birokan, gapotakas jay ti puso na. Nano mabalbalin na lintag kinakapsot, awan ti mapukaw iti imakang ti Diyos, dayjay ti puntos na. Haan nga rin sino ti natudyo iti Diyos, sino ti natudyo iti authority, haan nga rin ti puntos na. Ipuntos na, kaya pinamanang nga ti puso. Kung nagduma ka, medyo narigat nga isok of the jay, tapaya, at dalagit tao nga, makauma nga ayatan, at dalagit tao nga, narigat nga ayatan, at dalagit tao nga, nasubag, amoy pinasubag, narigat nga ito. Kaya naligay ka po na nasubag nagduma, mauma dahil tao. Dapat ako na tayo haanak mo nga Diyos nang tingarod karit natin agbalin na kasla puso ni Apo Jesus. Nabirukan tayo dahil tinapo ka, ikarkarigatan tayo maguyugan na alangunan, awanan dahil kakabsat tayo nga mapupukaw. Very un-Christian po na nahaan tayo nga nga maibagay iti na Kristiyano o dahil tayo tilaong ayatan tayo ka dahil tayo pabawalan tayo nga nalakang ayatan. Tila ang amote nga pakawanan ka, dahil kayo makapakawan ka tayo. Haan nga kasi dahil sa bali, na Kristiyano may bagbaga ni Apo Jesus na niya diyan. Si asino man. Haan nga diyan, hamo nga ibasar di ayat mo iti sa bali, di kaya di gaputa iso ti katataum. Gaputa iso ti pusom. Gaputa iso ti kinamanan na asin. Hamo nga ibasar mo kadwa mo no saan, di kaya di ayat mo ipatid mo, gaputa iso ti katataum, iso ti pusom. Dahil ibagbaga natin sa santong na puso ni Apo Jesus. Pinagmayag mo ka na, gan-gan-gan, nagmayag mo ka na panunutan mo kasi di kumabuti pa nagpuso tayo. Yung di karit na narigat. Ako, namang irururungan ka niya. Kaya nga ayatan, di bangir na kaarong na may mayag. Nung naisunak ka, aguray. Aguray pa ilatan. Pakawanan na naka-hospitalan na, nakatubuan na. Ayan. At namang i-kuskuspil kanyami nga pamilya. Kaya nga ayatan, aguray ti Apo. Hindi namin tipuso tayo na tao. Nang tipuso ni Apo Jesus, kaan na napanunutan di jay tao. Inaramid na di jay, kaputa iso ti katatako na, aday ayat.
good or bad, gender review, kung na rin dyan, aday kaya, tatarik na magtanya kayo nga, isuot tayo kumang di puso ni Apo Jesus, nagserbi agaya, at kamang ibaradawag ni Apo Jesus. Diyos sa umay kumang, uy daton mi ken awat emina, sabay kumalamay kalim, amoy daton tirabaw tiyan tanan, kay kuya tinapay nga isabot mi ken ka, awan tidayaw na, awan tilibnos na, di awang ikari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Kumararap tayo kakabsat at mga tayo kindari di adaton tayo makaayaw kumain ti Diyos ama aman nakabaling amin. Kaya ako ka na lang kapatid, kaya ay mo na yung naiman. Ay kapatid, kaya kastamit kapag imagal tayo, kaya sa mabuhay na Apo kita ka amang nibi-nibi, iti mang nibi-nibi na ayat ti puso, tidongdongem nga anak mo, tapno makaayayo ken ka daytoy adaton mi, ket agserbipay amang sopapak ka dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumain ken At ka. ayo dagita puspuso yo. At dadalas sa sitabay na Pagiyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. may karikit rumbe. Od noon ay may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Diso agyaman kam ken Apo na santon nga ama man nakabalin ka tanganayon na Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo idi asi babayog iti krus kinayat nang iniyawag na tibiyag na maipaay kada kami. Takas taunay ti panangay ayat na kada kami. Ket itay naluktan ti baklan na pinagpuswak na ti danon kendara ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia. Ket iti daytoy naluktan na puso na awisan ti nangisalakan dagiti amin na tattao kat magsakduda asiraragsak iti daytoy di maatsyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin na sa santos ken angheles ket agdaydayaw da ken ka ket kunami Santo, Santo, Santo Iapo, at Diyos sa iyamin na paswa, pilangit ken dagan at muda ipakaydayawan, husana iti kamatuan, madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana iti kamatuan. Pudno unay Apo, biig ka akin na santo, ket sika ti bubuayan, ti amin na kinasanto. Dawaten mi ngarot, ti paimo ta Espiritu namang pasanto kadagiti adaton, tatno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu ilisak pay ayawat na asi aayat ti bagina tatno agtutuok nangalay ti pinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasangay di pa nangarabiida nangalay ti kalis nagyaman maninkan ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminong tay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ket ang kanayon at ulag isu amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pangmati. Pagkain ti krus mo, din ka panabungan, din na namin sa
nagdakan, sikawan ang lutos sa malubog. Itingarot pa ng ilagid mi, ipapatay, kan panabungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot, itinapay tibiyag kan dikalis, ipan na kay salatan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami amakirang, itibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang ako ti iglesia, manaysak na ti isang alubungan, kat parayrayon kaya't na anagusan. Laglagi pang milyon na Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dali amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang apo dali kakabsat mi timusayan asin na nang makipanagungardan kay isilong takaasim. Awaten kat ida isilong taraniyak mo apakakitaan daten kay kerupan rupa. Dawaten mi ako tay paay mo met takaasim kadatani. Aramidan kuma may karikam amin itiag na nayon abiyag. Kat makiranod kam to, yan yung gasatan na Berhen Maria nga ina ni Diyos, ninagasat nga usay nga esposo na, dali kinagasat na apostoles, kan dali di amin na sa santo, isuda anak kaputno, anak serbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to, kadmat kadakwada, ang magitantandok ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaisa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, irok na imigan ka manakabalit nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Hintay mo mararaw, iti ama, katwalkan tayo ti karara, na inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngadak sa dilangit, maray tayo kumatinakan mo, lumteng kumati pagaliam, matungpal kumatinakan mo, itiyaga sa dilangit. Item katapang kaldaw ito'y, tikanin mi kita pinayin maldaw, kapawalan dari ibasul niya kasmet pamakawan ni, kalagin niya nakabasul kada kami, tinaramin baybayan manunod iso-iso, salakan ng pagkailangan. Gawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itlam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga tibasong mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panamururay mi ti ginagasa tanang namarin mi, kanitiya ay ni So Kristo ananisalakan kada kami. Pagkukuha ti nagay patakabatin daya ang nanayo na linto sa gaday. O Apo mi ang Heso Kristo, pinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibakit kada kayo, kapya nga agdapukan niya ti kadpo kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitiminmingan, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatan. Ipaay mo kada si kaasi kan kuang na ti kapya ken panagkay sa si kang agbiag ken agari, idiag na nayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan tanayon kumangad da kada kayo. Hasta mababit Ipaay kayo ti kapya, ti tunggal maisa kada tayo kapya, kada tayo kapya. Diyos sa langitkat katitibasbas ng tilubong kaasya na kami. Poder ni Diyos sa langitkat katitibasbas ng tilubong kaasya na kami. Poder ni Diyos sa langitkat katitibasbas ng tilubong item katakam ikapya. Ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kaditi basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayapan, itida ito'y napadayana. Apo tiyak may kalino may katanya, ngay may nagsalay sa akong may nagawtong di karabo.
Apo iba ay mo galita punwen na kang di ayat kay sakramento nga inawag mi. Dibdigan na kumatipan na kay sami kan Kristo. Kaya tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti kinpuyo ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan kindan. Amen. Paritunan tayo. Salutaris Hostilia, Lecerifa Christus Ilum, Elapremus Hostilia, O Sacrament most holy, O Sacrament divine, raising of thanksgiving,